ale mają te same znaki. Więc to puer natus es nobis, et dies datus es nobis. To jest właśnie Boże Narodzenie. Muszę posłuchać, jak to czyni. Może to widać, te książki liturgiczne są też organizowane dokładnie w taki sposób, nawet do dziś. Teraz właśnie to widzimy inny manuskrypt. To widać trochę bardzo, jakiś, każdy rękopis jest trochę inaczej, bo każdy kopiował. To jest też inna praca. Wyobraźcie sobie te mnisi, którzy pracowali ile godzin tylko do kopiowania tego tekstu. I to widać, to jest oczywiście bardzo, bardzo, ale niektórzy mają bardzo wiele lud. No to widzisz tutaj, to jest jeden wers, jedno słowo, które ma inną ilość lud. To jest ciekawe, że w manuskryptach liczba tej ludy to te samo i nawet to jakość lud jest to samo. Więc oni traktowali to jako coś poważnego, że trzeba zachować i przekazywać innym. I tu właśnie widzimy Veni Sancti Spiritus Repletorum Corda Fidelium. To znaczy, gdzie jest to. To jest na zesłaniu Ducha Świętego. I to jest ten Alleluja. To są te Alleluja. To są raczej, widzisz ten A tutaj na marginesie. To jest po prostu pokazać, że to jest Alleluja. Alleluja nie jest pisane, bo to Alleluja ma taki formularz, który jest zawsze jest to samo. To zależy od modus, ale są podobne. I potem masz ten wersety i potem Alleluja się powtarza. Jest in Pentecostal, masz spisane. I więc Veni Sancti Spiritus Repletorum. Więc i to nie mam tutaj niestety. Właśnie, ale to widać, to te manuskrypty i jakie są ułożone wszystko. I tutaj mamy antyfonały i to jest Wigilia właśnie Paschalna. Tu widać te teksty, też te znaki znowu. Ale to jest ciekawe, to widać Kyrie eleison tutaj, widać. Potem masz ten tekst, taki poezja, Kyrie eleison. Potem Kyrie eleison. Potem tekst, Chryste eleison. I tak dalej, oczywiście kontynuuje. I więc, ale to jest właśnie, to jest ten starożytna właśnie praktyka, że te Kyrie eleison, Chryste eleison były jeszcze w formie litanii. Jak idziesz do obrządków wschodnich, na przykład mają do początku liturgii ten wielki litania. Gospodzi i tak dalej, potem zmiłuj się nad nami i tak dalej. I więc to jest dokładnie, to było to samo u nas. I nawet jeżeli widzisz w modlitewniku, każdy kyriale ma takie nazwisko, ma taki tytuł. Na przykład na pierwszej kyriale jest Lux et Origo. Na 11, to na przykład na 8 jest De Angelis i tak dalej. Dlaczego są mają takie nazwy? Bo właśnie, aby pamiętać tę melodię, to ten tekst w środku zaczął dokładnie z tymi słowami. Na przykład Deus fons bonitatis. To jest właśnie drugi kyriale. I to ten poezja, ten tekst, był dokładnie ten tropy, jak się mówi, to jest dokładnie z tego tekstu. Kyrie fons bonitatis właśnie, ten źródło dobroci, i tak dalej. To by podobnie jak to litanie do naszej Bożej. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się nad nami. Więc to
chwili eleison, no Pan Bóg, który jest najlepszy i tak dalej, no i bądź miłosierny, tak dalej. No. I więc może to pokazać nagrania tego, nie tego, ale innego. Jest to drugi kiriak, jeśli znaczy na mszy świętej. To oczywiście to widać, jak to było łatwiej do pamiętania, jak to melodię brzmiało. Jeśli masz każde słowo, każde sylaby ma inny nut, to jest oczywiście łatwiej to do pamiętania. Orbis factor, więc ten orbis factor jest ten 11 właśnie. I więc to widzimy i właśnie tutaj, to widzimy te sporo tych kiriak. To wszystko tak włożone na jedną kartę. Oczywiście w edycji Watykana, to znaczy to było na początku XX wieku, to publikowane, promulgowane, oczywiście ma 18 kiriak, ale w manuskryptach są tysiące sporo. I tu widzimy już około 40 chyba. I więc to są te kiriaki ułożone i to oczywiście Glory ma swoją melodię i to potem i tak dalej. Więc to jest do XII wieku, to jest do Schaffhausen. Oczywiście szwajcarski. I to widać inny rodzaj manuskryptu, trochę inny rękopis, ale widzisz to tekst włożony tutaj i melodia raczej na marginesy. Trochę podobnie jak my robimy te melodie raz na górę i tekst nad tym, właśnie pod tym. Więc ale robię raczej na marginesy, to jest coś ciekawe, to jest jakby hymn właśnie. Więc to widać trochę styl manuskryptu. I tutaj mamy również z XI wieku taki mieszany. To jest właśnie. I to jest, mówią, że ty Sobor Trydencki utworzył albo stworzył te msza trydencka. To jest całkowicie nieprawda. Nawet ten mszał, który jest od XI wieku, czyli właśnie 300 lat przed Soborem, nawet 400 lat przed Soborem Trydenckim, ten tekst jest dokładnie to samo. Nawet ja mogę posługiwać mszał i uprawiać mszą świętą. To tekst jest dokładnie to samo, to może to czytać. Teraz właśnie chciałbym pokazać, co się stało w XI wieku. Więc to manuskrypty, co widzieliśmy, wszystkie są takie pokrewieństwo podobne. Ale w XI wieku, czyli właśnie ten tekst, ta książka jest datowana jakieś 1100. Widzimy coś nowego. Te znaczki są, widzisz, te znaczki są. Ale mamy coś nowego. Czerwona linia. Skąd pochodzi? To jest coś nowego do manuskryptu. To znaczy może datować często te manuskrypty przez to. Jeżeli ma ta czerwona linia, jest po lat 1000. Ale co widzimy? W wieku XI coś stało właśnie dodane do tych manuskryptów. Więc aby lepiej wyrazić odległość między nutami, a przez to tonacją, wyprowadzona właśnie została czerwona linia podstawowych nut fa i do. Więc tu widzisz, to jest do fa, raczej fa tutaj do do. Więc to widać, to jak jest F. F jest skrócona forma na fa. Więc to linia pokazała dokładnie, gdzie jest fa. Więc wszystkie te nuty są oczywiście wyższe, niektóre są niższe. I to widać, to było pomoc dokładnie dla śpiewaków. I widzimy na przykład, że według tradycji autorem właśnie tej metody, tej metody zapisu, był żyjący pod koniec X i w pierwszej połowie XI wieku Guido Zarezzo. Był on mnichem właśnie benedyktyńskim, któremu powierzono zadanie nauki śpiewu liturgicznego zakonników w Pomposa. I podobnie jak wielu ludzi jego epoki, narzekał on w swych pismach na powszechny upadek edukacji.
trochę jak dzisiaj. Jednak i poprzez stając na narzekaniu, no starał się właśnie on uzdrowić jakoś tę sytuację. On nie tylko narzekał, ale robił coś. To znaczy opracował metodę pozwalającą w szybkim czasie i metodycznie nauczyć adeptów śpiewu. Oprócz właśnie wysorowania linii, które skupione mogły być nuty, no nie jest pewny, że rzeczywiście on był wynalazkiem tego, ale najmniej on używał dużo, no opracował generalny system nauki muzyki, no i właśnie nawet używając ręki na właśnie pamiętania, jakie są interwały właśnie między, no, jakiś modus. To widać, że system tutaj. No, więc to są te nuty, te linie, które pokazał. I nawet to staje się generalnie bardziej precyzyjnie. I teraz ten metod na rękach, to widzicie, to jest oczywiście później druk właśnie tego metodu, bo to używanie, ten metod był używany aż do XIX wieku. I właśnie, aby to pamiętać, jakie po prostu interwały właśnie między te różne znaki. No. I można to tak. Więc to, ale skąd mamy takie nazwy do nut? Na przykład mówi do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Właśnie, to jest bardzo ciekawa historia sam w sobie. To również jest Guido Zarezzo. To znaczy, aby nauczyć śpiewaków, jaki jest to gama, jak jest to odległość nut, on brał właśnie taki hymn ku czci świętego Jana Chrzciciela, który jest bardzo starożytna melodia. Nawet według tradycji, nawet Greków śpiewali ten hymn, czyli ten pieśń, ten melodia, no ku Horacju, właśnie jakiś bóg pogański. Więc ale Kościół Święty zbierał melodię i komponował hymn, to znaczy do świętego Jana Chrzciciela i włożył ten tekst na ten sam melodia. To właśnie to mamy śpiewane podczas szpory na narodzenia świętego Jana Chrzciciela. I to właśnie, uqueant laxis, resonare fibris, to właśnie to, słyszymy po prostu ten hymn. Uqueant laxis, resonare fibris. Ale wyobraźcie, widzisz to, jak to melodia idzie. Uqueant laxis, resonare fibris, mira gustum, alleluja. To znaczy, każde słowa idzie jeden stopień do góry. Więc to naturalnie ta melodia robi gamma. To jest schody, jakieś schody. Więc ut queon laxis, resonare fibris, mira gustorum, famuli tumorum, solve polutem, labia reatum, sancti Ioanni. Więc to znamy ut, re, mi, fa, sol, la, si, do. Skąd właśnie te gamma? Bo Guido Zarezzo był naprawdę geniuszem po prostu. Ale używa ten hymn właśnie dla uczniów, ale po prostu pamiętać, jak to idzie do tej skali muzycznej. Dobra, więc to jest bardzo ciekawy parantez. I to właśnie, widzisz te metody. I to Angelina glorious. To jest ten właśnie, to jest używany na wystawieniach często. I teraz, to widzimy oczywiście, to staje się jak najbardziej oczywiście perfekcjonowane właśnie. Szczególnie kiedy masz śpiewaków, którzy mają wykształcenia, to widać to echo trochę właśnie w rękopisach. I to ten pan jest bardzo ciekawy dla historyków, szczególnie dla tych, którzy studiują manuskryptów, bo on był jakby kronikarz, to znaczy on pisał codziennie coś, co się stało w ziemi na przykład. To on pisze od początku, tutaj to był w 20 dni maj pontyfikat Aleksandrii właśnie.
nona, to znaczy 9. miesiąca pontyfikatu Aleksandra właśnie, tak, tak. I więc on pisze bardzo dokładnie, kiedy i jak to pisał ten tekst. I on oczywiście ma taki styl artystyczny bardzo znany, i więc możemy datować wiele innych manuskryptów dzięki temu, bo on to jakby kodeks. Więc to jest 1907, to jest to widać, Saint-Cécile się nazywa. I widzisz, nie tylko jedna linia, bo jeśli jeden jest dobry, dodamy jeszcze jeden. To znaczy, jakby robisz jeszcze precyzja. Jeśli mamy utqueant laxis, resonare vivis i tak dalej, więc idziemy do góry i określamy, gdzie jest dokładnie ta nuta. Więc to pisanie właśnie staje się bardziej precyzyjne, choć melodii jest to samo. Jest tylko właśnie bardziej precyzyjnie pisane w porównaniu z to było. Widać to takim przykładem. I oczywiście tam, kiedy spotykamy to w XII wieku, kiedy jest ten wiek właśnie skolastycyzmu. Jak święty Tomasz z Akwinu studiuje właśnie teologię i jest tak, po prostu wszystkie te różnice, wszystkie te precyzacje właśnie, jakie jest dokładnie znaczenie tego słowa, dogmatyczne i tak dalej. Również dla muzyków to było coś podobnego. Więc to widzisz ten cały teorie, to są to interwały między właśnie dźwiękami, taki matematycznie udowodniony i jak po prostu ich stworzyć na przykład na każdy instrument tej samej intonacji. I tu właśnie tu widzisz te inne studiowania, dlaczego, jak powiem, jakieś 5 razy te akordy nie brzmią to samo. I to oczywiście wielki problem się nazywa ten krok Pythagoriasa i tak dalej. I potem tutaj te relacje między mody i tak dalej. I to widać z tej skali. I więc to widzi, to w tym wieku ten skolastycyzm, to ten precyzja staje się jako po prostu obsesja trochę. Więc to bardziej, to każdy interwał oczywiście ma swój znaczenie moralne i nawet właśnie emocja jest nawet właśnie określona na każdy mod. Na przykład ten mod pierwszy jest mod gravis, czy nazywa po łacinie, bo ta melodia jest zawsze coś poważnego się dzieje. I to widać w liturgii. Na przykład jeżeli masz taki, ja śpiewam jeden po mod pierwszy. Dies ire, dies illa, salvere secum in favilla, testele Davide cum sebilla. To jest pierwszy mod. I to czuć. Właśnie od razu jest coś poważnego, czy dzień sądu. Jeden raz to będzie, to jest coś poważnego. Więc taki jest po prostu to czuć, tak to melodii, jak to kręci, to nawet budzi takie emocje. I dlaczego właśnie to określali dokładnie tutaj? Są inne na przykład intonacje, takie szósty, który jest bardzo radosny, ale bardzo żeński. Są tylko wyłącznie używane do hymn ku czci Najświętszego Pana. Na przykład Stabat mater dolorosa, juxta crucem lacrimosa, dondente filius. Właśnie to jest szósty mod. I to każdy mod ma swój po prostu temperament, można tak mówić, o wrażenie właśnie, o efekt. I dlaczego to było oczywiście bardzo precyzowane w tym momencie. I to widać oczywiście różne początek studiowania, to wszystkie te intonacje do psalmów i tak dalej, więc to widać w tym napiskrypty, jak jest ten system. Oczywiście to. I właśnie widzimy, jak to staje się coraz bardziej podobne, co tu nie ma referencji. Ale nie ma wielkiej różnicy, z tego te linie są dodane. I nawet te 4 linie są nawet Bach, Johann Sebastian Bach jeszcze pisał ręcznie jego muzykę, jeszcze 4 liniami. To 5. linia był dodany w XIX wieku z powodu opery. Bo w operze właśnie śpiewają bardzo wysoko, więc dodali zawsze te dodatkowe linie i na końcu zdecydowali, bo lepiej cały czas 5. I więc dlatego właśnie, ale to są te tak najbardziej klasyczne metody. I to widać jeden manuskrypt z czasu dokładnie świętego Tomasza z Akwinu. I to wiecie, to był pisany, okopiowany, jak on jest dzisiaj. I więc to jest tu eres pastor omnium, mam tutaj nagranie, że to słuchać.
Pawła. I więc, dobra, więc idziemy, to mamy trochę, już spędziliśmy prawie godzinę na to, więc musimy do drugiej strony. Do drugiej strony. Więc, widzieliśmy, jakie są po prostu te świadectwa manuskryptów. Jak widzimy, jak ludzie po prostu mieli w ręce podczas kultu Bożego. I mamy nawet oczywiście, dzięki temu, że pisali wiele o muzyce i nawet stworzyli taki system pisania nut tak precyzyjny, że nie mamy wątpliwości, jak to brzmi. I teraz właśnie trzeba wrócić teraz do magisterium Kościoła, bo oczywiście w tej kwestii tradycja Pisma Święte nie wystarczy. Oczywiście Kościół Święty musi po prostu zdefiniować albo wyrokować w jakiś sposób, jak jest jej muzyka. I więc zaczynamy właśnie od pierwszego papieża, po świętym Piotrze, właśnie, którego pisma posiadamy. Właśnie, święty Piotr może czytać w Pismie Świętym. Oczywiście mówi wiele o muzyce, ale nie dekretował bardzo precyzyjnie, to znaczy te listy są raczej dotyka innej sprawy, ale pierwszym właśnie papież, którego mamy właśnie świadectwo opisania, to jest święty Klemens, to będzie trzeci właśnie po świętym Piotrze. To był Klemens I, którego pontyfikat przypadał na latach 92 do 101. Jest czyli 30 lat po śmierci świętego Piotra. W swym liście skierowanym do Koryntian wspomina on o modlitwach, które chrześcijanie powinni odmawiać rano i wieczorem. Za nimi nam obecnie jako ucznia i szkoły. I nawet każdy z nas ma taki obowiązek, który teraz odmawiasz rano i wieczorem nasze modlitwy. I to dzięki papieżowi Klemensowi, czyli jeden z pierwszych. I pisząc właśnie o modlitwach po ranach, przytaczam nawet tekst jednej z nich. Laudamus Te, adoramus Te, benedicimus Te, glorificamus Te. Właśnie to już znaczy te słowa. To są właśnie te słowa znajdujemy w hymnie Gloria, śpiewanym podczas mszy świętej. Więc on właśnie cytuje dokładnie jeden z tych właśnie pieśni, które musimy odmawiać i to dokładnie mamy ten sam tekst dzisiaj, czyli Gloria. I mówił również o posługiwaniu się psalmami w kulcie publicznym, zarządzając, że nie powinny one być śpiewane podczas ceremonii świeckich i pogańskich. Właśnie, więc to widzisz, że on nie chciał, że chrześcijanie śpiewali te pieśni właśnie sakralne gdzie indziej. To jest rezerwowane dla Kościoła. Więc nie może to śpiewać psalmy podczas imprezy świeckiej i pogańskiej. I potwierdza nawet swe prawo do wymieszania posłuszeństwa w tych kwestiach, stwierdzając, gdyby znalazł się ktoś, kto opierałby się słowom, jaki Bóg kieruje do niego przez nas, niech wie, że błądzi i naraża się na poważne niebezpieczeństwo. Dosyć jasno. Więc to papież zagroził tak. Czy muszę to czytać? Dobrze. To są mało niestety tych tekstów. Jest od kolejnych 2 wieków, niestety, to znaczy od 101 do 33, nie posiadamy żadnych dokumentów nawet. Jest bardzo jakby okres, który wszystko zginie, bo być może zaginęły one lub też po prostu nie ogłaszano je podczas okrutnych prześladowań II i III wieku. Jednak właśnie, więc ten okres, nawet w Imperium Rzymskim mamy mało dokumentów, bo to był naprawdę kryzys Imperium Rzymskiego. I nawet jeden cesarz walczył przecież, drugi był chaotyczny, nie było po prostu w porządku i nawet nie mamy dużo pism, nawet pogańskich z tego wieku. Więc dlatego to nie jest tak zdumiewające, że nawet Kościół Święty nie ma wiele dokumentów z tego epoki. Więc następnie co mamy wiele pism, i to jest właśnie święty Damazy. I już w wieku IV właśnie papież Damazy zwołał synod, na który zaprosił wszystkich ważniejszych biskupów i również należących do Kościoła właśnie wschodniego. I podczas tego synodu poruszanych było właśnie wiele kwestii i tak czytamy. Święty Damazy nakazał śpiewanie psalmów w dzień i w nocy we wszystkich kościołach,
Ponadto założył ten obowiązek na kapłanów, mnichów i biskupów. Koniec cytatu. I to właśnie, to nazywamy obecnie modlitwą brewiarzową, którą obowiązani są odmawiać każdego dnia wszyscy zakonnicy, kapłani i biskupi. I składa się ono w głównej mierze z psalmów właśnie. I tradycja mówi również, że przy pomocy świętego Hieronima Damazji zaprowadził praktyki liturgiczne w podobny sposób, jak to ma miejsce w Jerozolimie. Koniec cytatu. Więc to faktycznie nasz obrząd, to znaczy obrząd rzymski, jest jak najbardziej podobny do Jerozolimy, nawet bardziej niż bizantyjski. Bo święty Grzegorz Wielki wspomina nawet o tym w swym liście do Greków, jeśli podczas mszy odmawiany jest Alleluja, trzeba pamiętać, że to właśnie pobożny Hieronim zapożyczył je z kościoła jerozolimskiego w czasach świętego Damazego. Więc święty Grzegorz, który jest 300 lat później, on by wspominał właśnie, że mamy taki zwyczaj z powodu świętego Hieronima i świętej Damazy. Święty Damaz oczywiście to jest święty Hieronim, który jest też korygował właśnie Wulgat, edytował raczej ten Wulgat, ten Pismo Święte. No właśnie, więc to jest ten wielki papież. On komponował różnych, sporo hymnów ku czci męczenników. Może to widać nawet w brewiarze aż do Isza, jego takie hymny skomponowane. I wiemy właśnie, że również papież Celestyn, to znaczy nieco po nim, którego pontyfikat przypada na lata 422 do 10 lat, zarządził śpiewanie psalmów, jak to czytamy w Liber Pontificalis. Celestyn nakazał, by przed ofiarą śpiewane było 150 psalmów. Uprzednio bowiem nie było takiego zwyczaju. Więc to Celestyn, to jest właśnie ten V wieku, to jest jak święty Augustyn umarł, właśnie on był papieżem 2 lata później. Więc, ale to właśnie, to jest ten praktyka, co się nazywa intruit. Właśnie intruit zawieńczamy dokładnie świętego Celestyna. To jest dosyć ciekawe, to jest oczywiście na parentezy, ale wyobraźcie sobie, jeszcze na przykład 1000 lat wcześniej, nie ma prądu, nie ma zegaru, nie ma niczego, aby pokazać Ci to jaki jest czas. Więc jak chodzić do mszy świętej? Kwestie trochę praktyczne. No jak wiemy, że msza święta jest teraz? Bo co robili, jest dokładnie, że proboszcz, czy biskup raczej, ale kapłan, który odprawia z parafii, zaczął dokładnie procesja. Więc idzie do miasta i to była procesja, więc wszyscy ludzie widzieli, kapłan jest, więc będzie msza święta i szli za nim właśnie do kościoła. I podczas procesji oczywiście były śpiewane litanie ku wszystkich świętych na przykład, to zależy oczywiście od uroczystości. I więc to jak robi te wielkie procesje, idzieli do kościoła i oczywiście to było śpiewane, to antyfona na wejście, jak praktykujemy nawet do dziś dzień, jak na niedziela palmowa na przykład. I więc to był po prostu ten pierwszy, był na ten moment. I dlaczego na przykład podczas Wielkiego Postu mamy te kościoły stacyjne, jak się nazywa? No, widać na przykład na Wigilię Wielkanocnej, to jest święty Jan Laterański. No, albo są sporo kościołów w Rzymie, które mają takie stacje tego dnia. Bo właśnie podczas Wielkiego Postu papież odwiedził diecezję. Więc to było, gdzie była procesja tego dnia. Więc on chodził właśnie od tego kościoła do drugiego, była procesja dokładnie do tego kościoła i tam był właśnie msza święta i odwiedził właśnie dokładnie wiernych z tego kościoła, z tej takiej jakby parafii. No i więc dlatego właśnie taki zwyczaj jest, nawet jeżeli idziesz do państwa, do krajów, do narodów, które jeszcze nie mają dużej infrastruktury, jeszcze taka jest praktyka. Na przykład w Mexico, jak było niedawno temu, to ja pytałam właśnie kościoła, kiedy będzie msza święta. I ona powiedziała, bo kiedy wszyscy są. W tym sensie, że kiedy wszyscy są, zaczynamy to. Więc to nie ma takiego zegaru albo to coś sztucznego, ale raczej to jest po prostu ksiądz prowadzi nas do tajemnicy wiary i właśnie czekamy na nie. A kiedy dzwony weszły? A? Dzwony. Dzwonek oczywiście, jeśli masz pieniądze, oczywiście dzwon, ale jeśli masz kulturę, cywilizację, która nie ma nawet metalu, to trudno robić dzwonek. No.
Właśnie. Dobra, i więc to właśnie, to widzimy, to Celestin właśnie jest ten, który zarządził, aby po prostu organizował tego. I święty Leon Wielki, to jest następny papież, właśnie on się nazywa Wielki, bo on naprawdę był wielkim, i zaprowadził śpiew całoroczny, jak mówi Liber Pontificalis. Ja cytuję tę książkę Liber Pontificalis, to jest jakiś kronika właśnie papieży. To znaczy, ci starożytni kronikarze po prostu pisali, co każdy papież robił, jakieś podsumowanie pontyfikatu. I ten dokument mamy sporo egzemplarzy, więc wiemy nieco, co każdy papież robił w ogólnej oczywiście. I zaprowadził śpiew całoroczny, jak mówi ta książka, czy też kanton Ani Cierkuli. To znaczy przypadający na cały rok liturgiczny. I więc już widzimy, od tego wieku cały rok liturgiczny jest już planowany, wszystkie te śpiewy są już komponowane. I więc co widzimy w manuskryptach jest już wykonany, to znaczy już jakby promulgowany przed właśnie Leon Wielki, to znaczy przed IV wieku. I więc pragnął również, by śpiew wykonywany był bez przerwy i założył w sąsiedztwie Bazyliki Świętego Piotra klasztor, który ma obowiązek przestrzegania godzin kanonicznych. I na koniec nalegał, by wszystko w śpiewie opowiadało o świętości sanktuarium. No właśnie, to widzimy te dekrety, to prowadzenie właśnie papieża, że wszystko było właśnie opowiadało o świętości sanktuarium. I także święty Hilary założył 2 klasztory, których zadaniem było pielęgnowanie śpiewu kościelnego. Więc papież nie tylko właśnie założył to śpiewać, ale też nakładał jakiś klasztor, aby nauczyć innych to, jak to robić dobrze. I Liber Pontificalis mówi, że papież Galazy, właśnie to następny, on jest dosyć ważny, bo mamy dużo świadectw o niego. Galezy właśnie zorganizował śpiew na cały rok kościelny i narzucił go całemu kościołowi za pomocą dekretów i kanonów. I jego pontyfikat miał właśnie prawie 8 lat. No. I posiadamy wiele kopii tego, co znane jest pod nazwą Sakramentarza Galezańskiego. Może to słuchasz czasem. To jest właśnie książka, którą posiadamy wiele egzemplarzy, kopie tego. I nawet tą pierwszą książkę, co pokazałem, ten stary właśnie, to był właśnie z Karola Wielkiego, to był dokładnie kopie tego. To znaczy kopię Sakramentarza Galezańskiego. No. Zaś pierwszy manuskrypt, tak jak widzieliśmy, to jest dokładnie to. I jak czytamy, właśnie papież Symmachus, a po nim jego następca, właśnie zatwierdził rozporządzenie poprzedniego papieża. I papież Hormisdas, to jest w VI wieku, zgromadził duchowieństwo i uczył je śpiewać psalmy. Z kolei Jan I, mamy 23, ale Jan I, wyprowadził normy dotyczące śpiewu oraz całoroczny cykl śpiewów liturgicznych. Również Bonifacy II nakazał wydanie śpiewów przypadających na wszystkie dni roku. I więc to widzimy, że to cały rok liturgiczny jest już dawno właśnie ułożony. Nie jest coś nowego. Więc to był nawet Leon Wielki, już jest wszystko założone, już jasne, co mamy śpiewać co dzień w roku liturgicznym. Najważniejszym papieżem tego okresu był jednak święty Grzegorz Wielki, który nadał ostateczną formę liturgii. W istocie żaden z papieży aż do dziś nie wyrwał tak przemożnego wpływu na kult publiczny, jeżeli chodzi o efektywne zarządzanie. I dlaczego nawet ten śpiew się nazywa chorał gregoriański, to znaczy z Grzegorza Wielkiego. Średniowieczni malarze właśnie przedstawiali go często jako dyktuje pieśni usłyszanych od Ducha Świętego. Tak jest oczywiście taki po prostu artyści, jak piszą, malują właśnie świętego Grzegorza. Ale w rzeczywistości oczywiście pewne jest, iż był on w pewien sposób natchniony. W rzeczywistości jednak nie skomponował dla Kościoła niemal żadnej muzyki. To wiemy. Sam nie komponował niczego. Niczego. Zbierał raczej i kodyfikował współczyznę po swych poprzednikach.
No, w rzeczywistości wszystkie śpiewy, jakie znajdujemy w rycie ziemskim, co w tradycyjnym rycie ziemskim, znajduje się tam niezmiennie od VII wieku, kiedy to zaprowadził jej święty Grzegorz. No, więc i zostały one zabrane, to znaczy te pieśni były zabrane w tak zwanym sakramentarzu gregoriańskim oraz otofanarzu gregoriańskim, które liczne kopie zachowały się do naszych czasów. I nawet to, co studujemy później, Sobór Trydencki, nawet to nie jest prawie to samo, co Grzegorz nawet promulgował. I więc dzieło to składa się w trzech części, to proprium de tempore, proprium de sanctis oraz missae et orationis communis. Nawet taka dywizja, taka organizacja się sprawuje aż do teraz. Więc trzeba to zauważyć, że święty Grzegorz dodał bardzo niewiele do istniejącego już sakramentarza galazańskiego, no, ponieważ całe jego fragmenty zostały po prostu skopiowane. I więc mamy kopię dokładnie z galazańskiego i Grzegorza, więc to wiemy, że jest prawie to kopiowane, co już było. I więc sam napisał bardzo niewiele o naturze swych reform, tak nazwanych, i swym krytykom odpowiedział jedynie, iż przekazywał zwyczaje, jakie otrzymał od apostołów albo swych poprzedników. Więc on sam, kiedy był krytykowany trochę na takiej organizacji, on powiedział, że takie są zwyczaje, co mamy i tyle. I więc dlatego właśnie nawet to może udowodnić, bo mamy kopię jego sakramentarza i kopię właśnie galazańskiego. I faktycznie bardzo mało robią. I jego pisma sprawiają wrażenie, że jego osobisty wkład był bardzo nieznaczny. I stąd wielu badaczy, na przykład w XVII, XVIII i XIX wieku, zakwestionowało jego znaczenie. Nawet wątpił, że on robił cokolwiek. Jednak jego energiczna obrona zwyczajów Kościoła rzymskiego oraz reformy w rodzaju usuwania złych prowadzących księdiakonów z urzędów związanych ze śpiewem, no wywarły trwały skutek. I szczególnie z powodu tego on jest znany, bo wszystkie te śpiewaki, które były źle, żyli niedobrze, on usuwał właśnie do funkcji. Stąd jego reputacji trochę. Więc podobnie jak mówimy właśnie o mszy trydenckiej, mamy na myśli, iż Sobór Trydencki nie tyle ją stworzył, co kodyfikował. Tak również, gdy mówimy o muzyce Kościoła, to mamy na myśli chórał gregoriański, choć on nie był autorem liturgii, przypisać mu jednak może zasługę skodyfikowania i przekazania tradycji, którą otrzymał. Więc dlatego się nazywa chórem właśnie gregoriańskim. I z czasów po reformach, czy raczej kodyfikacji właśnie świętego Grzegorza, zachowały się pisma Bedy Czcigodnego. On jest doktorem kościoła z Anglii, w których wspomina on o kilku uczonych muzykach wysłanych do Anglii, by uczyć tamtejsze duchowieństwo zwyczaju rzymskiego oraz o synodzie w Klosu z roku 747, zwołanego w celu podjęcia odpowiednich kroków dla zapewnienia przestrzegania rzymskiej dyscypliny w kwestii liturgii i śpiewu. I postanowienie tego synodu zatwierdzone zostało przez papieża Hadriana I, który pisał, iż porządek mszy, nabożeństwa i modlitwa otrzymał Kościół od samego Grzegorza Wielkiego. I od Hadriana I jest 150 lat później. W księdze De Ecclesiasticarum Ordinis właśnie powstały około roku 840. Święty Grzegorz wspominany jest jako główny organizator oficjów, który nadał im ostateczny układ. A Malarius, właśnie jest bardzo ciekawy człowiek, który był biskup Metz w IX wieku, 815 do 835 roku, pozostawił po sobie liczne pisma dotyczące odbitych przez niego podróży do Rzymu i Konstantynopla, i będąc również świadectwem mądrości i talentów organizacyjnych świętego Grzegorza. Więc on podróżował wiele i on, co to jest nawet ciekawsze, on pisał jakby jakiś journal, to pisał taki po prostu kronika, wszystko jego właśnie po prostu podróży. I wspomina w nich właśnie, że sam święty papież był autorem oficjum o świętych młodzianków, właśnie tak wspomina.
To jest dosyć ciekawe, nie wspomnę wiele, ale najmniej on wie, że to papież właśnie kodyfikował, pisał o świętych młodziankach. To jest właśnie ci, którzy umarli przez Heroda. O krytykach właśnie zwyczaju rzymskiego pisze w sposób trochę lapidarny i nieco sarkastyczny, jak o to, co mówi. Jeśli wolno jest występować z taką arogancją przeciwko woli Ojca Świętego, niech też wolno będzie śpiewać Alleluja podczas oficjum Wielkiego Piątku. No. Jest to właśnie taki jego styl trochę ironiczny. I oczywiście możemy tu wspomnieć również o dziele Leona IV, to właśnie IX wieku, który założył specjalną szkołę dla śpiewaków, by zapewnić odpowiedni poziom muzyki wykonywanej podczas mszy stacyjnych oraz procesji w głównej święte Kościoła. I to właśnie Leon IV jako pierwszy nazywał śpiew Kościoła śpiewem gregoriańskim. Właśnie od niego dokładnie pierwszy raz pieśń Kościoła, śpiew Kościoła się nazywa śpiewem gregoriańskim. I przytoczę tu właśnie fragment, to jest bardzo ciekawy ten fragment, ten bula, co Leon IV pisze do jednego opata. Bo właśnie to jest skierowane do opata Honoratiusa z Farfy, który był w tym czasie jedną z najznaczniejszych postaci w Italii. No, był bardzo poważny opat i ze względu podległej mu posiadłości oraz godność kościelną. Ale Leon IV, właśnie papież, wyraził zaniepokojenie panującymi na poległym mu terytorium praktykami liturgicznymi. To jest oczywiście długi cytat, ale to widać trochę ten sens właśnie naszej wiary, jak jest wola po prostu magisterium Kościoła. Najczcigodniejszy Ojcze, do uszu naszych doszła niewiarygodna wieść, że okazujesz wzgardą dla piękna śpiewu gregoriańskiego, który Kościół w swej tradycji zatwierdził i przekazał, że gardzisz nim do tego stopnia, że różnisz się w zapatrywaniu na tej kwestii nie tylko od sąsiedniej stolicy biskupie, ale również od niemal wszystkich kościołach Zachodu. Innymi słowy, od wszystkich, którzy łączą się w chwalaniu odwiecznego króla, wznoszą swe głosy w języku łacińskim. Kościoły wszędzie przyjęły wspominaną tradycję Grzegorza z taką gorliwością i zadowoleniem, iż gdy przyjąwszy ją w całości, rozmiłowali się w niej do tego stopnia, że nie przestają prosić nas o więcej. Ojciec Święty Grzegorz był wielkim czcicielem Boga, wybitnym kaznodzieją i mądrym duszpasterzem, starającym się o zbawienie dusz. On to stworzył muzykę, o której mówimy, którą wykonujemy w kościołach. Ułożył też wiele utworów dla pobudzenia czy poruszenia ludzkich serc, by przyciągnąć do Kościoła poprzez dźwięk ich melodii. I nie tylko duchownych, ale również ludzi nieuczonych i zatwardziałych. Tak więc błagam Cię, abyś nie oddzielał się od tego Kościoła, głównego Kościoła naszej wiary, od którego nikt nie pragnie pozostawać odłączony, ani od wszystkich wspominanych Kościołów. O ile bowiem w to nie dajemy wiary, do tego stopnia gardziłbyś naszym nauczaniem oraz tradycją naszego świętego poprzednika. Iż nie pozostawałobyś wierny zatwierdzonemu przez nas zwyczajowi, we wszystkich szczegółach, we wszystkich częściach śpiewanych i czytaniach. Zmuszeni bylibyśmy wyłączyć Cię z jedności z nami, ponieważ wypada Ci przestrzegać tych wszystkich rzeczy, których Kościół rzymski nie odrzuca, ale który usilnie stara się zachować. Tak więc nakazujemy Ci pod groźbą ekskomuniki, by śpiew i czytanie w Twoich kościołach wykonywane było w ten sposób, w jaki przykazał nam papież Święty Grzegorz. I jak wierzymy, że zawsze i ze wszystkich sił tradycję tę i ów śpiew popierasz. Gdyby bowiem, co trudno nam uwierzyć, ktokolwiek usiłowałby, czy teraz, czy też w przyszłości, w jakikolwiek sposób pociągnąć Cię do tradycji innej od tej, takiej samej Ci przekazaliśmy. Nie tylko nakazujemy, by został wyłączony ze świętego ciała naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale też potwierdzamy autorytetem tak naszym, jak i naszym poprzedników, że powinien pozostać na stałe obłożony anatema za swych zuchwalstwo.
jest właśnie dosyć jasne. Że papież właśnie na teraz to mówi dokładnie, czy teraz, czy też w przyszłości, w jaki sposób pociągnąć tę tradycję do innej. Właśnie. Więc to jest jakby Sobór Trydencki, czyli ten plan Prymum, właśnie, który mówi, że nikt nie może to odrzucać, bo to jest po prostu nauczanie Pana Jezusa. Więc to właśnie ta muzyka nie jest obojętna. Więc ów dekret oczywiście papieski odniósł zbawienny skutek, to dzięki Bogu. I możemy tu właśnie przeczytać dekret następców Leona IV, którzy właśnie wypowiadali w tym samym duchu. Ale przez kolejnych 700 lat papieże musieli zmagać się nie tyle z otwartymi oponentami, co z ludzką słabością. Więc to właśnie taki dekret, taki po prostu skuteczny po prostu groźba, to wystarczyło, że to innowatorzy byli potępiony. Ale, więc to wiedzieli, że nie możemy po prostu usunąć śpiewu. Nie może robić inaczej. Choć nie jest mowa o tym, że nie może dodać do tego. Rozumiecie? To znaczy, tę melodię musimy zachować, bo papież tak dekretował.